Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jadi belakangan sih tadi orang pertama. Gak konsen gua kalau udah gini nih. Alaihim ghairil gitu kan. Nah, itu bagus. Kan kadang-kadang ada alaihim ghair. Nah, itu mah udah Mim ya. ini. Iya di bawah mimnya. Jelas, mim jelas. Mim jelas. Jadi sebenarnya mag apa mag? Mau. Mau. Ada orang Jangan mau. habisin. Mau. Gini tuh. Jangan. Ada yang mag. Ya, jangan. Justru kalau mang itu kan udah kolak-kolak masuk kategorinya. Mau, Kalau ada mau. itu proses kolak-kolak. Kalau si maaf nih si ya kayak si Demang juga kan kayak baca Al-Fatihahnya Kurang banyak. Iya, enggak di iniin alhamdulillah alhamdulillah ya kayak gitu. Udah antar bro. Ada temen. Eh teman. Berarti mag. Di Rabbil. Gaknya itu ada tasjid kan ya? Gaknya agak nahan dikit ya. Di Rabbil, ada yang dua di Rabbil. Enggak, kadang-kadang dengernya bunyi ada yang mag. Rabbil Ada tasjid itu. Mag. Ar-Rahman. Alhamdulillahi rabbil rabbil Ah, itu udah Rabbil ah, Rabbil Eh, coba coba lu, lu. Itu berarti kan Tadi ada kesalahan-kesalahan sedikit tuh. Tinggal beresin ntar tuh ya. Ih, iya ih, dinas. Tadi. Itu udah kan masuk kategori Alhamdulillahi rabbil alamin. Lu shooting mulu sih lu. Maksudnya kalau lagi begini kan teh, kalau lagi begini kan biar kita ngeluarin suara kan agak tegang juga nih. Termasuk ini nih. Tegang, Iya tegang tetap. tegang. Nih saya perhatiin begini. Kayak tadi abang tuh ya. Itu menurut saya itu kurang panjang waktunya, mau waktunya kurang panjang. Oh, ini mang. Nah, kurang panjang kan? Atau lagi. Do. Nah, Wow, udah karena pendu. Langsung ke B langsung nggak pakai dua lagi, langsung du B langsung, aduh banyak banyak. Ya, soalnya kan ini banyak dilihat orang-orang, jadi biasanya kan kalau kita ngadep ngulon kan diri-diri kita ngadep ngulon di belakang Lebih pas ya. Nah, mah Lebih pas. makanya ini. Kadang-kadang kalau ada 20 orang Iya. suka ada juga. Iya. Tadi Wah, Apa perlu diulang lagi apa RT nih sekarang? tadi ada satu nastain itu kan nastain ya, bukan nastain ya. Ain. Pakai ain. Tanas. Iya karena budu iya karena nasta'in. Iya, iya. Sirip, sirip. Hah? Nastain ya. Enggak, maksudnya kan putaran ini kan barusan kita. Ini kan ntar RT Rohali, ntar lu, Iya, halo, koreksi halo. semua. Gitu coba. Iya, ayo. Apa nih sekarang? RT dan dulu. Bismillah. dulu, belum ada videonya loh. Videoin lu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Emang berdiri kali nggak Kurang monyong bang. Hah? Soalnya kurang monyong. Terus dulu terus baca dulu baru koreksi ntar. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bagaimana bagaimana para audiens, Para komentator. para komentator? Dinasnya. Iya dinas. Dinas. Terus dotnya juga masih walau itu bukan kalau kata si apa namanya yang meninggal. Walau Iya, jangan balat. Walau walau ada loh teh. Kurang walau gitu. Cuman bentuknya doang, bentuk mulutnya tapi nggak bukan pada dotnya, ada dotnya nih. Walau Yang dapat. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada kurang doang, sebelumnya Walado. Coba di ini dikumpulin di sini. Walau. Walau udah itu. Walau. Alat lagi. Walau. Lidahnya di full lidahnya. Lidah lu tipis teh tuh kalau tebal. Walau. Iya kan dari kebiasaan juga ya. Iya, emang, Kalau kita iya. nggak diperhatiin sama Tapi yang dia kalau lain, sendiri mungkin lebih fasih. Iya, Karena makanya. emang anu Enggak, emang bisa gitu orang. masih kelihatan. Agak- Dia emang sering baca Al-Fatihah. Coba apa coba. Oi. Dotnya masih kurang. Walau, walau. Karena nih ya, kita apal nih ya, mengingat Quran, kita kan nggak bisa nih, tapi Iya. ini apal susah. Ribet ya. Ribet dia. itu beda huruf beda arti. Nah, jadi makanya sampai di center begini kan itu yang kita Kalau kayak penekanan iya itu kalau kurang tekan itu artinya beda itu. Iya, karena Kalau kata guru sih. dua iya. Kadang-kadang ada juga yang Artinya dihapuskan beda, ya. artinya beda. Kalau kurang Iya kan kurang ada taukid tuh. katanya kurang taukid kalau Dinas. Tapi Oh, nggak boleh Kalau dihapuskan. hamas itu ketika huruf itu mah Iya mati. mati. Akbar. Tuh, akbar itu Kalau boleh kurang dihapuskan. Ada gini, an Allahu akbar Iya. Allahu akbar. Dia tak hidup dia tapesin. Iya, dia sering. Ada kalau huruf hamas-hamas harus dihamesin kalau dia. Ta, Eta kap, walaupun Padahal itu hidup, hidup. mesin. iya. Sa, sa. Am ta Siapa lagi tuh? Ya bener ini gimana tuh yang bener tuh? Kalau amas tuh. Ya, Artinya semua harus semua mati kan? Mati. billah Kalau an amsa an amsa ya kayak sa jadinya harus huruf tak apa tanya. Tabarakal Pak Bahar, Pak Bahar, Lanjut. Pak Bahar. Eh bukan. Kadang kan beliau imam musola. Kadang, ayo Pak Bahar. Ya, karena imam. Tarik, ah. 1, 2, 3. Ya belajar. Saya dulu yang sering imam saya. Udah, ono dulu. Dulu dulu no, Bahar Bahar. Pak Bahar dulu. Ada-ada aja. Ada aja lu lagi pengetesan Iya, nih. pengetesan. Iya. Coba. Majuan, Ayo. majuan, majuan. Majuan, Jong. Udah. Ini tengah-tengah nih. Kalau jangan lupa ya SMS yang banyak. Dan Lex. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lihat, jangan lihat. Imam kan nggak mungkin lihat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sodaqallah. Bagaimana? Maghrib, jangan maghrib, jangan maghrib. Nggak boleh dia dikol-kolain. Ini sebenarnya gurunya mana sih? Kita ngasih masukan. Dia baca dia salah dia komen yang ono. Yang ono baca. Dia salah yang komen yang ini. Gurunya mana? Lagi Bersama. Masih Guru bersama. Ya, kalau menurut saya itu maghrib dubi jangan Duh, di dia Coba yang lain dia ntar baca gimana? yang komennya ono. Bung Bulo cakep ya. Gurunya apa tuh? Yang juri sama jurinya. Dinas. Jalan Jadinya salah lagi ya. Kalau orang nindak itu kan yang bagus kan sama ya. Iya. Kalau jalannya Jangan magok. yang jelas mah Sekolah. banyak latihan. Emang banyak seperti begini nih, boleh ini nggak apa-apa. Tapi banyak juga di sini. Lah cuma nggak ada yang bener-bener. Kalau di sini dengerinnya kurang bukan main salahnya kurang. Begini ya, kalau di saat sendiri mungkin dia bisa. Iya, kadang-kadang Saat kita sendiri kadang nggak bisa. Iya kan ini. Maksudnya begini, ini kan di forum. Iya. Ini di forum begini, berarti waduh, Sama aja ada makmum nih kita sholat. Mental kok Begini. sama aja mental. Ini di forum begini, besok gue pasti diginin lagi nih. Ntar gue lihat surat dulu nih. Gitu jadi rajin. Iya, dibuka surat. Iya. Ya sebetulnya sih memang yang apa namanya yang belum menyeluruh nih ya. Iya. Itu makhraj huruf sih. Kalau tajwid sih alhamdulillah udah pada paham ya, udah pada ini. Bener dah istilahnya. Cuman kadang-kadang makhraj hurufnya yang Fatihah emang harus itu. Iya, betul. Iya betul-betul akurat dah. Jangan sampai kena yang namanya imam. Jadi ini yang salah yang mana nih dikoreksi? Tadi itu Tapi lu bagus teh itu teh. Yang tadi udah ada bagus. Hanya maksudnya hanya Udah itu bagus terasa. sama Kitabullah. Him gitu. Oh, iya. Yang lain mah agak kerasa. Kurang. Masih jauh. Dia motornya gede. Lah, Enggak, kadang-kadang kayak hak kecil gitu himnya. Kasih kan bagus itu tuh ya. Dinasnya udah bagus, cuman si ala, nah itu yang tadi begitu. Alham itu kalau bisa alhamdulillah gitu maksudnya. Perlu dirapin lagi. Ala, kan itu kan ada emang kayak enak Enak terasa nggak terasa. Bola. Alhamdulillah. Apalagi surau. Kadang-kadang kita kan tahu, cuman mulut kita itu sih kurang Banyak yang Ain begitu aja kan emang banyak. kadang-kadang kita nggak sadari. Bis. Kalau nggak kita kalau orang-orang segini nggak bakalan anu. Artinya kita kan kita merasa benar terus nih ya. Karena emang nggak ada yang koreksi. Cuma ada yang koreksi. Kita merasa oh iya. Iya, Ain itu kan susah. Tuh, saya sering nih dia dikoreksi. Ulul, ulul. Itu kan nggak boleh panjang. Ulul. Jadi kalau yang benernya gimana tuh? Apa yang benar? Yang biasa imam. Tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Gimana? Audiens Oh, guru. penilaiannya? Penjelasan guru. Anu le, alaznya terlalu medok lo jangan. Allah, Guru, bagaimana guru? Kalau ibu aja medok banget lo. Di dolinya juga nggak ada apa tuh? Nggak ada Terlalu sabu ya? medok. Hanya alaznya. Li, Iya. Lina. Iya. Nggak ada sabu di situ ya? Hah? Dol begitu nggak digitu kan? Habisan. Kalau itu sih Oh, napasnya kurang, itu Habisan napasnya. Itu napas kurang Yang aja. perlu dianuin teh no? Iya. Iya. Cuma itu alaznya Alazi. dia terlalu medok. Al-lobi gitu, medok banget kayaknya. Dia Alazi. Nah, gitu aja. Dia kan. tipisan ini Iya, tipisnya nih, kalau tadi medok. Anu lempung, lempung, lempung. Coba bulog suara lo. Itu komen guru bagaimana? Ya, itu yang lain. Eh, Tambahin. Apa kita itu tadi Ya, dolinya. dulu yang anunya. Iya, Bang Bulog kan lebih. Yang pertama itu ya udah bagus lah. Ah, jangan begitu. Bang. Ini tetangga lu pakai baju. Iya. Kurang ini lagi, kurang netral Kayaknya udah sama di sono. Jurinya bimbang ini jurinya. Iya. Aduh, gini. Eh, gua kalau begitu ini bisa tersinggung. Giliran dia jadi salah sekali. Iya. Lalu Jakarta. Anu, iyanya kurang penekatan, kurang Iya. penekanan. Oh. Kalau Iya. ya lempang itu kan kalau kata itu beda arti itu kalau iya enggak iya Iya. beda artinya kalau menurut guru sih katanya. Iya. Kalau kita terlalu tekan itu kita nyembahnya Allah, tapi kalau iya itu nyembahnya bukan selain Allah. Kalau Beda anu, Bang. artinya. Iya, Gitu, beda. artinya beda. Kalau panjangnya, Bang? Hah? Kan tadi beda panjang dikit. panjang ya? itu sih. Enggak beda panjang antara iya Kalau beda pertama. mungkin panjang kali mungkin mengaruh kali ya. Panjang dong, nggak harus terlalu panjang dong. Kan Iya, maksudnya namanya orang nanya. Iya. Tadi kan kadang iya. ada Yang keduanya iya. panjangan dikit ngeliatin gitu. Iya. Kalau kata lu udah ditaukidkan. Nggak apa-apa itu gitu. Bahasa kerennya. Iya, jadi artinya beda kan ya. Kalau kata guru Matroji ini, kalau kita baca Al-Fatihah, kita tahu huruf laba-labanya, tasdidnya, apanya. Kalau memang kalimatnya rada kurang tapi dia udah tahu, itu ada kemaafan. Iya, semua orang kan. Anu. Iya, kadang-kadang kan lidah juga kan, Iya, lidahnya. Ada kebijakan. iya. Lidahnya. Tapi dia udah tahu, iya itu ada sabdunya. Nah, Robil, baknya ada sabdunya, kan gitu. iya benar. Ihdinas, h, h besar. Al h, h kecil kan gitu. Dia udah tahu huruf-hurufnya, tapi dia kadang-kadang kurang sempurna. Itu masih Nah, maaf. benar kali begitu. Itu tapi Ya karena dia tahu lidahnya kan beda-beda, ada yang masalahnya tipis, ada yang Iya. tebal, ada yang sedang. Kan ti ya, ada yang tu. Itu sebenarnya kan tu. Kenapa dibaca ti? Ada. Dia nggak tahu berarti. Dia nggak Dari tahu kebiasaan berarti. dia. Iya. Jangan teta kan guru jam baca. Sekali. Kalau baca ti itu akan merubah makna. Iya. Itu kan asalnya tu itu kan malaikat tuh maksudnya. Malaikat itu kan jadi fa'il. Kalau ti menjadi apa ntar di situnya nanti akhirnya bukan malaikat yang ini nurunin gitu maksudnya Jadi malah berubah ya. iya berubah makna dengan harkat yang salah itu bisa berubah makna. Ya, ya. Hah? Itu kalau ada baca surat Al-Fatihah yang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu gimana itu? Nah itu cikono tauno. Jadi berhenti Soalnya gitu. kan kalau ada bilang nih yang sebagian pendapat bilang juga kanastain apa nantinya itu kalau disambung jadi kanastain kalimatnya. Itu fa'ilnya didahulukan. Wah, ini udah punya. Fa'ilnya didahulukan fa'ilnya. Kan gini Bang, kalimat iyyaka Iya, kan hanya kan karena- kepadamu nastain. Nah, sekarang orang bacanya iya kanas. Iya, Jadi karena kafnya aku tuh iya, kayak karena nyambung ke stain. nun. Kepadamu aku beribadah. Enggak juga begini Pri. Nah, iya kan kanas. kita nanya nih, ada sebagian pendapat begitu, ada kayaknya orang baca ada baca begini, Iya, Kak. Iya kak, na'budu wa iya kak. Kalau dalam nasta'in. Itu dia dalam tahu pemisahan susunannya. kata Iya, orang gitu. Pernah Bang saya dengar. Tahu, tahu dia tahu. Kalau dalam Iya, pemisahan karena kata ngomong itu kan kita iya, mau karena- membahas mana nih? Kalau memang pemisahan kata itu maksudnya tarkib. Itu kan memang orang udah pada tahu itu tarkibnya itu bagaimana, Tahu, gitu ya. kan. Kalau di dalam pembacaan Al-Qur'an Iya. itu kan masuk kategorinya tajwid. Iya. Kalau begitu nanti khawatirnya disangka nanti Sakta gitu. Sakta, gitu maksudnya. Makanya jangan kalau kita sih kalau Jangan kita ikutan, bicara, jangan ikutan pokoknya. Iya, Kita ilmu jangan ikutan jangan. Khawatir itu ada Iya. pemisahan kata dalam itu kan berhenti sejenak namanya Iya. sakta tuh. Nah, itu gimana itu ada orang baca seperti itu? Benar atau tidak? Iya karena Iya. dua iya karena. Coba lah. Ada Iya. iya. Iya kadang-kadang dengar Nah. iya karena budu wa iya kanas Nah, berarti kan kafnya nyambung kan ada, di nun. Iya, tapi dia secara tidak langsung dia nggak terputus dalam napas. Kata boleh maksudnya. Iya, maksudnya iya karena kan kadang-kadang kan dia berhenti tuh. Karena Iya kak, iya itu Nah. maksudnya di Makanya kan dibilang kan ada Khawatir, kalimat kata. kalau iya kanastain pasti kan kata menung nyambung. Iya nih kalau misalnya orang baca iya kanastain. budu wa iya Kalau kan kita udah kebayang ya Lia. Iya artinya kalau memang tadi lu bilang di udah kebayang kaknya. Nah, kayaknya di situ ada berbagai Kalau pendapat kecuali itu, Pak. memang dia nggak bisa. Maksudnya yang nggak benar bisa yang mana bertahan. gitu kan? Nah, apakah benar dibaca begitu benar Benar atau atau tidak? salah gitu. Benar atau salah atau baca begini benar atau salah, yang begitu juga benar atau salah. Ya, kita minta pendapat. Kebanyakan guru-guru bacanya bagaimana? Lu lihat. Langsung. Langsung Guru-guru ya. gimana baca? Seperti yang di Iya, Quran, kalau saya di Quran. dengar-dengar ada baca begitu. Ada memang Ya, ada. tapi kebanyakan. Nah, Ada saya yang juga putus. dengar juga Bang Ali. Entar pasti Bang Ali ketemu orang baca seperti itu itu. dia tahu ilmunya, makanya berani baca begitu. Nah. Di proses dia bisa jawab. Sekarang Kalau gimana itu itu ya kalau begitu? Kalau itu jangan, Apa jangan, kita jual jangan. gitu gimana juga sih emang. Dia jadi ikutin berarti. Jadi itu gini. Lah iya, kita sih nggak gitu. Bukan tahu Seperti itu. ilmunya juga, Mak. Tahu ilmunya kan. Lah, guru Kayak kita begini juga aja tahu kayak ilmunya, Muhammad baca bacanya apa tuh? Ya, artinya walaupun dia di proses dia bisa ada jawabannya. Boleh saja kan begitu. Kalau dia cuma baca doang, kalau tahu Nah, begitu baca kok bisa dibaca begitu. waduha? Lah, Ya enggak. Wan waduha iya, kan misalnya begitu. protes orang nih, protes orang. Kok baca begitu bukan Kalau begini? kita Bisa jangan seperti itu terang kan. dia, Dia juga dia bisa gitu. baca seperti itu. Dia bagus gimana? ya Al-Quran, bagus, bagus. Berapa? Dia tahu kira. Lu ngerti gua dah. Tahu dia. Iya. Gua pusing malah gua. Gitu. Ada Artinya masalah gua nahu apa puyeng namanya, malah gua. Al-Quran itu ada yang harusnya qiraat ini Pusing baca malah gua. seperti ini ada. Mm-mm. Sanggup. Cuman kita kalau nggak tahu ya jangan ikut. Iya nggak ngikut, nggak ngikut. Kalau itu mah waduhe mungkin Nah itu langsung ada kali ya. ilmunya itu bukan Iya, ada iya. susunannya waduhe. Makanya jangan kita nggak tahu jangan baca waduhe jangan. Buset. Terus tanya kamu waduhe itu kalau bukan Ngikutin Di sembilan ada bang yang baca begitu juga. jangan, makanya jangan ikutan kita kalau tahu ilmunya. Jangan kita wajarnya aja, wajarnya aja baca gitu. Terutama Habib. Cuma tahu waduhe, buset, hebat amat tuh aja. Iya. JCJ. Maksudnya ibaratnya di kafe itu Itu namanya apa ya? Ngomongin sama dia. Tergantung Jadi nggak masuk di tujuan dia kanas kali. gitu. Iya tergantung masuk tujuan dia. Heeh. Kalau di tujuannya disaktain berarti kan nggak ada sakta di situ. Mm-mm. Karena memang dia tujuannya kaknya sama nun itu misah, Iya. jadi bacanya seolah-olah misah gitu ya. Nggak dilangsung kalau kita kan karena Iya, karena budu berarti kan kafe nyambung tuh. Iya. Kalau gitu. Kalau kita kan bicara nyambungnya itu karena memang kita ngikutin apa namanya tajwid. Dia tajwid. Iya. Kalau itu kan menurut Arfi. Dia mungkin dalam bacaannya dia itu diresapi emang kaknya itu punya Allah gitu kan, hanya kepada engkau ya Allah, kaknya itu Allah kan, Bukan Jadi karena kamu. udu juga Ar-Rahman, coba lihat Ar-Rahman. Mim menan, mim menun itu bisa. Ar-Rahman. Coba dah. Mim nun Ar-Rahman, Rahim. Ar-Rahma bacanya. Ar-Rahmanir-Rahim. Sama aja begitu. Ar-Rahman. Ar-Rahman udah, mim sama nun kan bisa. Ar-Rahmanir-Rahim coba. Ini orang ada badal ya. Lu coba di stand dulu, Jangan stand, bisa stand. itu bunyinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jadi belakangan sih tadi orang pertama. Ah, ini loh. Nggak konsen gua kalau udah gini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Yati. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gak konsen dulu lah. Saya sih nyantai. Gua mau geli udah rasanya kalau begini. Lagi. Udah dulu lah. Tuh, tuh. Bagus Itu masuk Facebook ntar. Tahu kita ini Pak RW dari dulu kita ngaji Qori di sini itu bacaannya masih hancur banget. Hancur, ya. Tapi sekarang alhamdulillah ya, artinya karena memang sering berlatih ya. Karena dia mau belajar Iya. gitu. Karena ada orang yang Tahu mau dulu belajar. waktu Itu Saya belajar Bang ini. waktu itu taklim gede tuh, taklim di masjid ya, sama guru Mugni tajwid. Kalau habis nganterin dia, kita jemput dia, antar jemput gitu, belajar dulu gitu tajwid. Udah deh, makanya kalau kata Ya kita alhamdulillah. Kita dasar dulu. Tapi kan begini Pak Reng, saya bener ya, yang kayak di TV itu orang Arab. Maka mereka tuh baca yang panjang, yang baca yang saya rata. Yang beda, suka dia mau di awal total ya. Mungkin kalau panjang mungkin nggak pengaruh kali. Kadang-kadang yang pengaruh itu dari makroj, ya makroj sama sida itu. Kemarin kayaknya enggak. Saya dengerin soalnya baca. Oh, ini baca asal aja, kalau dia orang Arab asli. Terus panjang tuh, terus panjang. Dia enggak, pendek aja. Orang Arab itu belum tentunya ada yang bisa baca Al-Quran. Itu kayak dia tuh, murtad tuh yang itu coba kadang. Baca kitab aja kita Dengerin. Lah, kalau Tapi bahasa Arab sama bahasa Al-Quran beda ya. Beda. Coba lul, jepit lul. Dari Arab belum tentu bisa juga.